Selamat datang di Rumah Sakit Umum Daerah Pondok Sapata. Berikut cara menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Pada saat batuk, jangan menggunakan telapak tangan atau tanpa penghalang. Selalu sediakan masker pada saat batuk dan gunakan masker tersebut pada saat Anda batuk atau bersin. Jika tidak ada masker, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Selain itu, kita juga dapat menggunakan tisu. Jangan lupa membuang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Selanjutnya, cuci tangan 6 langkah. Terapkan etika batuk dan bersin untuk melindungi diri dan orang lain. Pesan ini disampaikan oleh Komite Pencegahan dan Pengendalian Infeksi bekerja sama dengan Instalasi Promosi Kesehatan Rumah Sakit Umum Daerah Pondok Sapata.